kere tambe pa Aruba, e ta parti, e ta parti di e brandnan di luxury di Marriott, pero tambe Marriott ta wak e potencial cu Aruba tin. Unda cu anos ta trece e guestnan di luho, nos a wak e caba cu Ritz-Carlton, unda cu el a trece cu Ritz-Carlton ta core riba un occupancy basta halto y e guest ta pidi esey. E ta bay trece e guest ey cu nos kier, e guest di luho, e guest cu ta buscando e experiencenan memorabel, e experiencianan, e ritualnan diferente cu nos tin. So, e brand ta historia. Nos ta bay haci hopi, hopi bon ariba e isla aki. Y mi ta sigur cu Marriott ta wak e potencial ey, tambe e doñonan cu ta wak e potencial di trece guest di luho. Y mi ta kere pa nos hende localnan, vooral trahadó tambe, esaki ta un experiencia unico. Bo ta siña algo cu ta diferente, cu ta butler service, cu Aruba no ta conoci pa esey. Esey ta algo nobo den nos brand, pero tambe nos brand ta trece ritualnan diferente. Nos ta bay tin, bo ta bay tin un experiencia di tea, di afternoon tea. Bo ta bay tin un experiencia, nos ta bay tin un Bloody Mary, Bon Bini Mary. Nos a kies specificamente e nomber Bon Bini pa e reflect back cu ta Aruba. Anto tambe nos ta bay tin algo cu yama Midnight Supper. Y esey ta bay ta algo bera iconico. Mi no ta papia hopi di dje, esey ta bay ta surprise pa nos hende localnan y hendenan cu ke bishita nos, nos local luminariesnan. Anto mi ta kere awe boso a wak caba e brush. E brush ta algo cu semper ami ta bisa esey ta algo cu ta asina iconic to the brand. Manera Napoleon Bonaparte ta bisa, champagne. In victory one deserves it, in defeat one needs it. Cheers!